Ni bus pariwisata datang sanak ni, ah, Gading Mas. Oke, jauah ni mah sanak. Urang jauah bana sanak, dari Dharmasraya baliau ko. Ka pai ka Carocok, ah. Ka pai Carocok, dah. Woi, lengkap mah pakai udang ke. Iya. Ah, ko duo bana mah, ko gariang. Iyo, gariang. Ah, ko mungkuih. Yang fotografer iko mah sanak ko, ah. Ah, uni ko, ah. Ah, ko yang dipoto, ah. Udah kito nan jauah bana sanak. Ah, ba carito aman. Mantap. Ba perjalanan tadi? Podi, eh? Udah kito lah sampai, ha. Jalan rancak tu. Dari Padang, dari Padang. Dari ka Alahan Panjang, ha, rencana baru ka Bayang. Oke. Kali ko perdana, perdana. Perdana. Ah, ba perjalanan tadi dah? Insya Allah lah lancar. Punyo don ya onde. Ko bana yang manggoda. Oi, dapek udang mah ni. Onde. Mantap. Alah, Bang. Ah, kampung kito, eh. Oh, siap, siap. Ah, kito makan lah. Spesifik ikan gariang, eh. Oh, spesial. Yo. Ikan gariang, eh. Gariang, gariang. Ah, abang ko yang spesial, dapek dia pakai jariang. Untuk jariang. Napas tua. Walaupun napas tua, tapi tarikannyo muda, sanak. Iyo. Ah, tu. Sampai sanak. Onde lagi makan. Beko, beko ndak dapek sambal. Onde. Beko di Gunung Panjang mah beko dak no, dak ado, dak ado. Ah, dak ado ni. Ah, di siko yang ado. Oh, sikonyo don ya onde. Ko bana yang manggoda. Oi, dapek udang mah ni. Onde. Lah tabang pesawat udah kito sanak. Onde. Bang, ayo dah. Oh, tu puta-puta yang di sana. Ambil apo kecil lo? Kampuang Babu Juna ko. Is. Ah, puta-putanyo di ateh sanak. Ah, sadang di kadai Babu Juna kini. Rayo katigo, kini rayo kaampek mah ni. Kini rayo kaampek mah dah. Rayo kaampek. Hari rayo kaduo, hari Minggu patang. Ah, kalau indak sampai Ramis ko dah. Ah, kuah. Ah, ko yang Pak Haji tu mah sanak. Kuah, kuah, ibu kuah. Oh, dah. Ah, dah. Ah, kalau sampai beliau dari Matuai ya, Pak, nah. Siap, siap, tarik, Pak. Ada iya, aman, aman. Dari Padang beliau. Ah, makan. Makan nampak gitu di sana. Ah, tu. Aku duo bana mah, aku gariang. Iyo, gariang. Ah, aku mungkuih onde. Ko sari batamu jarang basobok mah, Ibu? Iyo, goreang, goreang udang labih kapalnyo. Oh, iyo. Alah dibayar kawan mah, Pak. Dibayar kawan. Ah. Ah, yang fotografer iko mah sanak ko, ah. Ah, uni ko, ah. Ah, ko yang dipoto, ah. Beliau, ah. Ah, siap. Ah, siap. Ah. Satu. Ah, ko dari ma ko? Oh, yang Minangkabau. Udah Pasko bana ko. Ah, tiga. Woi. Nah. Pak, tadi lepas aman perjalanan dah? Ah, aman gitu. Siap. Fotografer siap balik gua. Ada, lanjut, lanjut, lanjut. Tadi sa makan sambal lauk gariang sanak. Gariang, udang. Ada. Siap. Ah, ko yang profesional bana sanak, duo sakali jalan. Ah, ko ndak ado lawannyo ko sanak ko. Onde. Ah, ko udah kito nan jauah bana sanak. Ah, ba carito aman. Mantap. Ba perjalanan tadi? Podiah. Oh, Podiah bana. Lancar jaya. Alah makan tadi udah. Ah, iko ah, ka makan lalu. Cubo jo di Juna. Oh, Juna ko batigo anggota sanak. Tasabuik. Ah, iko. Ako kadai bambu yang viral tu dah. Ah, berarti lo cubo kuah. Lah siap ko makan lah. Ah, kuah. Oh, baju kuniang ko, jan salah ko sanak. Ko ketua alek ko. Ah, apa ketua aman? Aman. Apa yang lain deh? Lain apa? OTW baru. Oh, kuah rami sanak ko. Sadang rami bana. Ah, Pak, lai aman dah. Kalau dulu mangkasiang-mangkasiang, ah, kini bisa sambil senyum-senyum. Ah, ko. Ah, ko yang ketua gadang ajo mah sanak ko, ciek lai ko, ko. Napas tua. Walaupun napas tua, tapi tarikannyo muda, sanak. Ah, tu yang mantapnyo. Ah. Aman. Ah, ni bus pariwisata datang sanak ni, ah. Gading Mas. Oke, jauh ni mah sanak. Ah, jauh. Lanjut, lanjut, lanjut. Masuk aja ke bawah, Bang. Masuk, masuk, masuk. Sini, sini, sini. Masuk, masuk. Kiri, lanjut dah. Lanjut, lanjut. Bisa, Bang. Bisa, bisa. Yap. Op, tahan. Dikit, dikit, dikit. Bus pariwisata aja bisa sanak, tu dari Bukik Silih tu. Rame. Siap, siap. Yo, yo, kita. Ah, jadi, Bu. Ah. Nah. Rame. Dari ma Uda ko? Hah? Dari ma Uda? Dari Bukik Silih. Oh, tu rencana ka ma ko? Ka pesisir. Oh, banyak rombongan di sini. Nak lain maksudnya. Wah, banyak rombongan. Dari ma Da? Dari Bukik Silih Alam Panjang. Sana ka pesisir ka ma. Ko baru pertama kali lo bus pariwisata siko. Luar biasa sanak, udah kito lah sampai. Iya. Nah, ko dilanjutkan perjalanan. Ka ma lai? Galan Panjang. Galan Panjang sanak, ka Danau Kembar. Aja lupo tigo danau itu mah. Ah, baiklah putar ko dulu. Ah, siap. Ah, siap, hati-hati, hati-hati. Terima kasih. Aman. Hati-hati pengereman sanak. Ah, siap. Ah, makin rame ni sanak ni. Makin rame pengunjung dan alhamdulillah ni udah ada bus pariwisata yang sampai di Puncak Binuang. Dan tadi ya itu untuk bus pariwisata ukuran menengah lah sanak. Bara penumpangnya ko Da biasa Da? 30? Ah, 30 lah sanak. Untuk bus pariwisata 30 orang cukup aman sanak. Ah, alhamdulillah. Sudah kito lah sampai, ha. Ah, ndeh. Lah bara kali Uda ka dia ko? Lah ampek kali. Oh, lah ampek kali. Dulu memang nanjaknyo agak sadis. Ah, kini bisa sambil senyum-senyum sanak. Ah, tu. Makin lebar senyum ibu kito sampai di ateh ko sanak. Alah makan ibu tu ko? Alah makan. Alah makan lamak sanak. Ah, ko sanak kito tadi dari ma Uda Da? Dari Padang. Dari Padang. Dari Galan Panjang. Ah, rencana baru ka Bayang. Oke. Kali ko perdana, perdana. Perdana. Apa perjalanan tadi Da? Insya Allah lah lancar. Selama kan dulu di Caliak kan terjal. Ah, iya Da. Itu di aspal. Setelah di aspal lah mulai acak. Ah, baru dicubo yo. Makin ramai. Biasanya kan di kayu apo ko ndak rami bana. Kini lah rami nampak. Kini lah mambludak Da. Nah. Kalau kini rayo ka ampek ko. Ah. Ko apak kito sadang masan sanak. Kalau lado iko siker ko berarti pernah ka Jalan Baru Muara Jalan Panjang sanak. Alfa. Nah, ka Alfa. Ko ndak sembarangan yang bisa ko sanak. Ah, ko. Ya. Tempatnya ekstrim sekali. Ah, ekstrim. Tapi kan aman Da ya. Tapi asik. Ah, tapi asik. Buat touring asik sekali. Ah, dah. Bagus tempat pariwisata lah. Asik sekali nih. Ah. Ya, penurunannya bagus. Kalau pingin mau ke sini, silakan. Ah, ni sanak kito dari Solok Selatan, Da. Ah, ko apak kito, ko motornyo sanak, ko 93 sanak. Ah, iko Marquez mah. Marquez. Ah, 93 Marquez mah sanak. Penggemar ko. Penggemar Marquez. Nah, ko. Ah, Pak, perjalanan, Pak, aman? Aman perjalanan. Ah, aman. Iya. Ah, sangat. Ah, betul, Pak. Penggemar Marquez 93. Ah, ko 93 sanak, Pak. Nanti sampai ke Marquez sekalian. Ah, siap, siap. Mudah-mudahan nanti Marquez kamari ka sanak. Ah, tu. Dari apa nama grup apa, Bang? Dari grup LCM Batang Lolo KPGD. Siap. Dari Solok Selatan. Ah, ya. Ah, berarti nyampai di sini kemarin atau baru nyampai hari ini? Kemarin, Pak. Ah, kemarin ya. Kita nginap di Hotel Pesisir Selatan. Nah, jadi sanak kito dari arah Alahan Panjang dari Solok Selatan mampir ke sini lewat ke Mandeh, kemudian kembali lagi ke sini dan setelah ini lanjut pulang atau kemana nih? Iya, Pak. Alhamdulillah, bagaimana kesan-kesannya sampai di sini, Pak? Woi, bagus ini, cukup indah, nyaman, tentram. Ah, jalurnya gimana? Aman? Jalurnya bagus, aman. Ah, ekstrim tapi asik. Jalurnya ekstrim tapi asik. Ah, kata abang ko ekstrim tapi asik. Ah, oke. Ah, siap, siap, Pak. Ah, Pak Dewan, Pak Dewan nggak ikut. Ah, Pak. Pak Dewannya nggak ikut. Ah, mungkin kalau yang ndak ikut sanak, aku ada pasan dari abang ko sanak. Pak Dewan, kapan ikutnya, Pak Dewan? Ah, ditunggu. Janji aja. Ah. Janji aja. Siap. Rencananya banyak. Ah, siap, Bang. Lanjut, lanjut. Nah, perjalanan kita lanjutkan ke arah Alahan Panjang. Hati-hati, Tom. Siap. Nah, siap. Maju terus. Ah, ini perdana, sanak. Up, siap. Nah, ini bus pariwisata melintas di. Oh, siap. Mantap. Oh, yap, hati-hati, hati-hati. Bus pariwisata melintas di Jalan Baru Murai Alahan Panjang, sanak. Ah, ini yang itu truk pariwisata spesial. Ah, yang pariwisata mah sanak. Ko urang kampuang kito bana sanak. Asli, ko asli di siko, lahia di siko, berarti bapotong pusek di siko dulu mah sanak. Ah, tu ah. Ah, ko kini beliau tinggal di Sindang karena dulu waktu itu beliau mengikuti transmigrasi lokal tahun 97. Ah, ko beliau dulu pindah ka Sindang katiko kelas 3 SD sanak. Berarti umur 9 tahun. Alah lumayan lamo sanak tu. Ah, tu. Jadi caritonyo kini pulang kampuang, mancaliak kampuang sanak. Apak kito baliak lai sanak. Ah, hati-hati, Pak. Siap, siap. Hati-hati. Taruih ka Padang, Pak, yo. Hati-hati, Pak. Beko acok-acok baranti. Ya, hati-hati pengereman. Siap, siap, Pak. Hati-hati, Bu. Ah, siap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tu sanak. Ko uni-uni kito ko dari Bayang Sani, asli Bayang Sani. Ah, kuah. Ah, ko bintang kayak sanak, kuah uni kito kuah. Ah, siap, siap. Selamat semangat terus ya ngontennya, Pino. Ah, siap, siap. Biar kami tahu perkembangan jalan Alahan Panjang ya, Pino. Ah, siap, siap ni. Ba tadi nanjak ni aman? Oh, alhamdulillah aman. Berkat doa kita bersama. Alhamdulillah. Ah, kuah. Udah gitu, alhamdulillah laris manis. Ah, bara lo saporsi ko dah mainnya ko? Macam, Bang, ado 5.000, ado 7.000. Ah, kalau panuh ni ko bara ko? 7.000. Ah, 7.000 sanak. Murah meriah sanak. Ah, tu ah. Ya, alhamdulillah rame sekali sanak ni ya. Ini dari pengunjung dari berbagai daerah. Akhirnya nyampe. Yang ini dari Bayang Sani, dari air terjun Bayang Sani sanak. Nah, dan hari ini muncul ribuan. Ah, pertama urang kampuang. Ah, siap, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Hati-hati dah. Yang ka bali bakso kemarilah. Ah, udah dari mana? Dari Koto Ranah dah? Dari Gurun Laweh. Ah, aku dari Gurun Laweh, sanak. Rumah Pak Haji. Nah, di muko rumah Pak Haji ko sanak. Tetangga Pak Haji mah sanak. Tetangga Pak Haji. Ah, kuah. Weh, labiah mah dah. Lamak bana nampak ko. Ah, sip. Ah, yang ka bacendol, kamarilah sanak. Kuah. Bara sapokok dah? 6.000. Ah, 6.000, murah meriah sanak. Lagi rami. Rami sangaik. Aku penduduk asli sanak, aku urang Binuang. Aku nan ketua eh ko, yang di rumah di situ sanak. Ah, Abang Doni ko sanak, sanak. Aleh dak batukar namo udah ko dah. Ah, masih yang lamo namo. Ah, ko penduduk asli sanak. Nah, pulang kampuang caritonyo, Bang. Udah dari Sindang dah. Ah, ko penduduk asli Binuang. Ah, bara umua udah waktu itu pindah dari siko ko? Kelas bara? Oh, deh. Dah lamo bana dah. Ah, ya, siap, siap. Ah, ko yang penduduk asli bana sanak. 65. Alah, ini masih mudo mah dah. Ya. Lagi rame, rame ni. Wah. Ah, yang kuncen ni ko sanak, ko yang merokok ko sanak. Ah, durian ado sanak, sanak makan durian gitu tu. Baleh lamak, lamak durian ko. Wih, mantap. Ah, itu nampak mas dengan awak, teman. Ah, tu ah. Oh, ni dari ma ko? Alahan Panjang. Oh, dari Alahan Panjang. Ah, ko ha. Makan durian lamak ni gitu kiro sanak. Ah, onde. Ah, urang jauah bana sanak, dari Dharmasraya baliau ko. Ka pai ka Carocok. Ah, ka pai Carocok dah. Wih, lengkap mah pakai udang ke. Iya, lengkap. Ah, biasanya jarang sobok ya ko mah. Ah, ado mungkuih ke. Ah, ado. Ah, sekali-sekali pulang kampung lah. Iya. Sini. Ah, wah. Uni kito dari Sawahlunto, sanak. Ah, makan gulai gariang kamari, sanak, samba gariang. Ah, tu. Udah dari mana? Dari tadi lah. Dari tadi dah. Mungkui ndak ada ya? Mungkui lah habis ni. Udang yang dari ni. Lain kali. Ya, tu, siap. Tambuah, tambuah. Tambuah dah, tambuah. Ah, siap. Bang, tambuah, Bang. Rami balai, rami balai. Rami balai. Rami bana. Mantap. Alah, Bang. Ah, kampung kito, eh. Oh, siap, siap. Ah, rami balai. Kito makan lah. Spesifik ikan gariang, eh. Oh, spesifik. Yo. Ikan gariang, eh. Gariang, gariang. Ah, gariang. Gariang lamak. Gariang lamak. Abang kito lah mulai start sana. Ah, itu. Ah, suko-suko masih cerai, Bang, ya. Ni. Jadi sanak, pakai jariang sanak. Ah, onde. Abang ko yang spesial, sampai dia pakai jariang. Pakai jariang. Samo udang, udang kelong, udang apo? Rombongan Dawin nyampe di puncak Gunuang Jalan Baru Murai Alam Panjang di sana ni. Dari Padang tadi, Bang? Dari Padang sana. Siap. Hati-hati. Siap. Siap, siap, siap. Oke, siap. Hati-hati, Bang, hati-hati.